Cing Romlah nelpon. Tuh, gue bilang juga apa? Ini tanda-tanda kesialan lu pasti ini. Lu orang nelpon bilang sial lu. Aja. Halo, assalamualaikum Cing. Iya, yuk, maafin Cing ya. Iya Cing, sama-sama Cing. Minal aidin wal faizin ya Cing ya, mohon maaf lahir batin. Ada apa nih Cing? Cing ini mau ke rumah lu. Tapi lu tungguin di warung ya. Soalnya Cing keder ntar kalau ke rumah lu. Cing, Ayu yang pengen ke sono ntar sama Babe. Cing kagak perlu kemari. Yuk, ngapain lu ke rumah Cing? Rumah Cing lupa ya. Undang pacar lu. Ya udah Cing. Bener ini mah. Ini udah. Lu nggak perlu cerita, gua udah tahu. Pasti Encing Romlah mau datang ke warung, mau ke rumah lu, dia minta dijemput, terus dinanyain pacar lu. Bener lu. Sial kagak tuh?